Үтүө кэһинин эпиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күн түмүктүүр таһартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сиригэр 14 арктическай маршрутунан субсидиянан таһыы саҕаланна. Саха сирин үрдүнэн быйыл 262 киһи клещка ытыттарбыт. 266 сылы ааҕар учуутал Мироновтар династияларын орто сүһүөх представителэ Николай Степанович Миронов туһунан кинигэ сүрэхтэннэ. Бэс ыйын 10 күнүгэр киин куоракка саахмакка 37 регионнааҕы бэстибээл саҕаламмыта. Бэс ыйын 12 күнүгэр Арассыыйа күнүгэр Иннокентий Свинобоев аатынан Үс Хатыҥ ипподромугар ат сүүрдүүтэ буолла. Саха сиригэр 14 артиллерийскай маршрутунан субсидиянан таһыы саҕаланна, саҥа ирдэбилинэн Саха сирин олохтооҕун ID-нын бигэргэтии буолар. Бүгүҥҥэттэн Саха сиригэр регионнааҕы авиакомпаниялар 14 арктическай оройуоннар ыккардыларынааҕы маршрутунан субсидиянан таһыыны саҕалыыллар. Субсидиялаах таһыы Батаҕайтан, Өлүөн Хайаттан, Эдьигээн, Өлөөн, Сааскылаах, Тикси, Уус-Куйгааты уонна Хонуттан Дьокуускайга диэри уонна төттөрү хайысханан ыытыллыаҕа. Чэпчэтиигэ арктическай нэһилиэнньэлээх пууннарга бастайааннай регистрациялаах гражданнар бырааптаахтар. Саҥа ирдэбилинэн Саха сирин олохтооҕун ID ол эбэтэр киһи каартатын оҥорууга баар цифровой дастабырыанньаны көрдөрүү буолар. Ил Түмэҥҥэ 226 сыллааҕы бюджет тиийбэтин сибээстээн Арктика оройуоннарын үп-харчы өттүнэн балаһыанньаларын дьүүллэстилэр. Үп уопсай тиийбэт суумата 3 миллиард 700 миллион солкуобай сүрүннээн олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыбатыгар уонна хамнаска. Оройуоннар баһылыктара дотацияны көһөрүү бэрээдэгэ уларыйбытыттан тарыыптар үрдээбиттэрин, иэстэр уонна кассовай арахсыыларын туһунан Иһитиннэрдилэр, Өрөспүүбүлүкэ үбүн министиэристибэтэ оройуоннары үбүлээһини чэбдигирдэр былааннарын суһаллык билиһиннэрэргэ ыҥырбыта. 2027 сылга ылыллыбыт эбэтэр толоруллубат түгэнигэр өйөбүлү аҕыйатарын туһунан сэрэтэн турар. Бүгүҥҥү муниципальнай чаас Арктика улуустарын бюджета 2026 сыллааҕы хайдах хааман иһиитэ уонна туох хайысхаларга боппуруостар үөскээбиттэрин көрдүбүт. Манна үп-харчы комитетин, бюджет комитетин председателэ Юрий Михайлович Николаев уонна Владимиров Афанасий Семенович кыттыыны ыллылар бары комитет председателлэрэ. Уус Алдан улууһугар быйыл Хомустаах Кэптэни Күчээйи хайысхаҕа 5 километр кэриҥэ суолу өрөмүөннүөхтэрэ. Бу айан суола муниципальнай суолталаах итиэннэ улуус сэттэ нэһилиэнньэлээх пуунун ситимниир. Айан суолун уопсай устата 18 километр, онтон аҕыс аҥаар километрэ үс сыл устата оҥоһуллара былааннанар. Бу суолга бүтэһигин улахан өрөмүөн үлэтэ 1998 сыллаахха ыытыллыбыт. Ыытыллыахтаах өрөмүөн үлэтин республикатааҕы суол пуондата үбүлүө. Билигин кэмҥэ анараата Хомустаахха баазаланан олороммут онно сыпуча материалбытын барытын тастыбыт аҕыс километр икки үһүскэ. Это быйылгы контрагынан быйылгы тугу уһуна километр 900 онтон былаанынан олоробут быйыл 4 километр 900 оҥорбут киһи диye. Онон Уус Алдан түөрдүн бырыһыана, олохтооҕун түөрдүн бырыһыана Бу суолбут тубустаҕына, олохторо өссө чэпчиэҕэ. Суолбут оҥоһулуннаҕына, биһи сайдыыга сайдарбыт өссө күүһүрэн, түргэтээн биэрэр. Саха сирин олохтоохторо Приморье кыраайыгар дьиэ-уот атыылаһаллара элбээбит, онуоха сорох дьон хамсаабат баайы-дуолу инвестициялыыр сыаллаахылар, онтон ким эрэ муораттан чугас олорор атыылаһар. Ол курдук ааспыт сыл түмүгүнэн дьиэ тутууга Уһук Илиҥҥэ Приморье бастакы миэстэҕэ тахсыбыт. Манна уопсайа 1 миллион 395 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ-уот пуондата тутуллубут. Бу Уһук Илиҥҥэ тёрдан бырыһыаҥҥа тэҥ. Онтон инвестор атыылааччылар ырыынактан туоруур түгэннэригэр итиэннэ Арассыыйа баанын ыстаапката уларыйа турарынан сыана удамыр буолуон сөп диэн эспиэрдэр сабаҕалыыллар. Үлэлээбиппит тыл аҥаара буолла. Владивосток куоракка былырыын Уссурийск куоракка эмиэ объект туттартаабыппыт. То в основном черновой квартира ремонт оҥоробут под ключ диэн ааттанар. Ремонт под ключ диэн полностью иһин таһын барытын оҥорон биэрэбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ тоҕус квартираҕа үлэ бара турар. Ол ахсааныттан мэһэттэ заказчикпыт Хакаһириттэн сылдьар. Уоннааҕыта маннааҥы Владивосток куорат олохтоохторо. Саха сирин үрдүнэн быйыл 262 киһи клещка ытыттарбыт Сунтаарга киһиэхэ да дьиэ кылыгар даҕаны түгэннэр билэтинилэр. Сайын кэлиитэ клещтэн хайдах харыстанан бутуһунан Сунтаартан бидэлээҕим Тускулаана Горохова, Кобелянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Бу ыт аата Юки. Аҕыйах хонуктааҕыта эниэтэ уох ытарын, олоҕо аһаабат буолбутун, хаһаайыттара туох хайда буолбутуй диэн имэрийэ олороннор бу сүүһүгэр клещ ытырбытын көрөн-истэн тутатына ветеринария тиийэннэр кыра пэрээһи оҥороннор быыһаатылар дии Юки. Юки хаһаайына Алексей этэринэн ыта отой ыһытынан кэбиспитин туох буоллаҕай диэн имэрийэ олорон клеһи бэлиэтии көрбүт. Үс-түөрт күннээҕитэ кэлэн сылдьар кыыспыт арай Мөлтөө аалан баран, ол да ол иннинэ мөлтөө аалан сылдьар да, ытар хайыыр билэ наар үөргэлээбэтин. То биир киһи мэрийээн Улахан мөлтөөн сылдьар таас курдук туох устубутуй диэн аатым көрбүтүм клещ дьаралыктаан ветеринария тиийэн туурбуттара хата үчүгэйбээтик обработкалаан хайаан үөрэ сылдьыбыт. Бэтэринээрнэр сулууспаҕа маннык үс түгэн тахсыбыт ыттар окко-маска сылдьан бу үөҥҥэ-көйүүргэ ытыттаран улаханнык ыалдьаллар. Балана биһиэхэ үс случай ыттар кэлэһэртилэр. Уруккуттан баар клещ ытырар. Ону эмтээтибит, это ыллыбыт. Би оттон против клещей диэнтэн бу хаапыла туох осенниктар иин бааллар бу аптекаҕа ону кэлэн баһаалыста да кэлэн ылыаххытын деп онтуо мантыга балаанан действуйдыыра үс ыйга оруобуна баһайын бириэмэтигэр туохтаргытыгар ыларгытыгар оруомнан алла. Клещтэн харыстанан үгүс дьон тохсунньу ыйга быһыылар. Бу маны киин балыыһа тэрийэр. Бүгүҥҥү күн туругунан икки киһи ытыттарбыта биллэр. Кинилэри кэтээн көрүү уонна анализтарын түмүгүн үөрэтии ыытыллар. Бу сылга клещка икки киһи туттарылынна случай буолла. Клещка туттарбыт киһи аан бастаан сразу в первые сутки приемный покой говорила хирургияҕаннара. Тиийэн клещин бэйэтэ турбакка клещин нара медработник, медсестра ылларыан наада. Тоҕо диэтэр, ол клеһэ куоракка лабораторияҕа барар, ханнык ыарыын илдьэ быһааттарар. Аҥардас айылҕаҕа ойуурга эрэ ыртаххына клещ ытырар диэн буолбатах. Ол курдук дьиэҕэ ыт даҕаны куоска да түүтүгэр оһорсон кэлиэн эмиэ сөп эбит. Ону иһиэттэрэн бу үөнтэн-көйүүртэн сэрэхтээх буолуохха, таҥаспытын көрүнүөххэ уонна ытыттарар түгэммитигэр хайаан даҕаны доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр көрдөрөн иһитиннэрэн эмтэниэххэ. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Саха сирин выпускниктара омук тылыгар биир кэлим экзамени туттараллар. Дьокуускайдааҕы ахсыс нүмердээх классическай гимназия базатыгар Англия уонна Кытай тылыгар экзамени тутар пуун тэрилиннэ. Маны барытын уоһэтте үөрэх кыһатыттан 167 оҕо билиитин тургутар экзамен тутарга условия тэрилиннэ. Аудиториялар бары ирдэбилгэ эппиэттииллэр, видеонан кэтээн көрүҥ уһуллар. Пуун үлэтин отуччука исписэлиис хааччыйар, ол иһигэр экзамени тэрийээччилэр, техническэй специалистэр, уопсастыбаннай кэтээн көрөөччүлэр. 266 сылы ааҕар учуутал Мироновтар династияларын орто сүһүөх бэрэстэбиитэлэ Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Николай Степанович Миронов туһунан кинигэ сүрэхтэннэ. Манна сиэннэрэ, аймах дьоно, үөрэнээччилэрэ бииргэ үлэлээбит бэтэрээн учууталлара кэлэн истиҥ ахтыы киэһэтин иилээтилэр. Хас да көлүөнэ үөрэнээччи учуутала Чычымахха, Чөркөөххө, Ытык Күөлгэ дириэктэринэн, завуһунан, учууталынан үлэлээбит Николай Степановиһы бу күн ытыктабыл, махтал тылларынан сылаастык аҕыннылар. Олоҕун бүтүннүү оҕону үөрэтиигэ, иитиигэ анаабыт учууталга үөрэммит, кини Чычымахха биһан биэс биһон сэттэ сылларга дириэктэрдии олорон көччөх гынан көтүппүт бастакы оҕолоруттан биирдэстэрэ, 84 саастаах Татьяна Васильевна ыллаан быыһыгар үҥкүүлээн, олус истиҥ ахтыыны оҥордо. Урокка дьака требовательнай этэ. Онтон урок таһыгар буоллаҕына боруоста кэпсээн-ипсээн боҕо, ол айаҕа улахан убай эрэ курдук буолар киһи этэ. Только син биир биһи киниттэн толлор этибит. Кини тыла биһиэхэ олох ыйааннах. Хойукку сааһыгар дылы миигиттэн олох чычымах туһунан отчуот истэр, ол оҕонньор баар бу киһи суох диэн уонна туох ситиһиилээххитий диэн. Эдьиийдэрин Зинаиданы, Аграфенаны, убайын Александры батыһан учуутал идэтин баһылаан, бэлиэр сүрбэ сааһыттан үөрэтэр, бэйэтинэн холобур буолар олоҕу талан, биир уон сыл устата бу үлэтин чиэстээхтик сүкпүт Николай Степанович туһунан кинигэ түбүгэ кыыһа, үтүөлээх учуутал Аиза Миронова көҕүлээһининэн 19 сыллаахха саҕаламмыт. Алампа аатынан оскуола учууталлара Светлана Сидорова, Маргарита Павлова ахтыылары хомуйан саҕалаабыттарын Мироновтар кийииттэрэ Саргылана Константиновна ситэрбит. Уопсай педагогическай династия туга сыла 266 диэн ааҕыллар. Билиҥҥи туругунан. Онуттан билигин даҕаны халханар, наһаа кыһаллар сиэннэригэр араас кэпсээннэри кэпсиир, кинилэри онно манна маннык үөрэтэр, илдьэ сылдьар, үөрэтэр такайар уонна болҕомтотун усан наһаа уурар этэ. Ону сиэннэрин уусанын наһаа таптыыр этэ. Учуутал киһи быһыытынан дьоһун олоҕу олорон ааспыт элбэх киһи өйдөбүлүгэр ирдэбиллээх, киэҥ билиилээх учуутал быһыытынан сырдык санааны хаалларбыт Николай Степанович сиэн уолаттарыгар кыһамньылаах уонна история бары ымпыгын-чымпыгын билэр эһээ быһыытынан сүрэхтэригэр сөҥөн хаалбыт. Андрей Миронов эһээтин суолунан эмиэ үөрэх эйгэтигэр үлэлиир. Оҕо иһин биир сылдьан эрэ истээдьэр. Истээдьэр уонна бэйэтир иҥэринээдьэр. Полинтон наһаа үчүгэй маннык истэргэ, историяны билэргэ, холобура, элбэҕи биллим дии саныыбын. Аҥардас фамилия Миронов диэтэхтэринэ, педагогическая династия бу уже диэн билэллэр. Онтон өйдөөн эппиэтинэстээх. Онтон ол ааты биһи түһэрбэккэ эбэтэр сиэннэр үрдүктүк тутуохтаахпыт. дии саныыбын. Оннук тута сылдьабыт. Ааспыты сылаастык ахтар, эргэ хаартыскалары көрөр, бииргэ үлэлээбит сыллара бастыҥ өйдөбүллэрин эргитэ саныыр күн итии чэйдээх сандалы тула истиҥник иһирэхтик ааста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Саха дьоно түмүстэхтэринэ көмүөл мууһун да хамсатар күүстээҕин бу соторутааҕыта Дьокуускай куоракка Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр Мандар тула дьон-сэргэ тоҕо ааҥнаан кэлиитэ бигэргэттэ. Бу күннэргэ Москваҕа «Молодая гвардия» кинигэ кыһатыгар «Жизнь замечательных людей» сериянан Борис Неустроев «Мандар Уус» кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэни суруйааччы, публицист, Саха сирин суруйааччыта ассоциация бэрэссэдээтэлэ Олег Сидоров хомуйан оҥордо. Мин санаабар уонна кини саха ис культуратын, тирэх культуратын тута сылдьар киһи, кини оҥорбут үлэтэ, оҥоро сылдьар санаата барыта биһиэхэ саха дьонугар, саха культуратыгар көмүскэл курдук буолан турар дии саныыбын. Борис Федорович уонна бэйэтэ таабырын курдук кини айбыт үлэтэ биир кинигэ буолбакка өссө да алҕаныа. Олег Сидоров буруолуу сылдьар саҥа кинигэни Мандар Уус кэргэнигэр Федора Борисовнаҕа Дьокуускайга буолбут Баайаҕалар түмсэллэр кэнсиэр кэмигэр туттарда. Бэлиэтээн эттэххэ, бэс ыйын 11 күнүгэр буолбут Туймаада хочотугар олорор баайаҕалар кэнсиэрдэрэ Моҕол ураһаны сөргүтүүгэ көмөнү хомуйуу түмүктүүр түһүмэҕинэн буолла. Баайаҕа нэһилиэгин баһылыга Александр Романов иһитиннэрбитинэн, ый устата дьон-сэргэ көмөтүнэн 4 мөлүйүөн солкуобай харчы хомуйуллубут, 200 сиэрдийэ маһа кэрдиллибит. Өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан сиэл хомуйан ыыталлар. Онон дьэ бар дьоммут эрэтэбит үөрэн-көтөн туран биһиги туос ураһаны иккистээн сөргөхсүтэргэ толору кыахтанныбыт эһиги көмөҕүтүнэн диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Барыбыт туһугар, баайаҕабыт туһугар диэн баайаҕа дьонун ыҥырыы тыллара бу курдук бүтүн Саха сирин түмэ тардан этэҥҥэ буоллаҕына аны күһүн Баайаҕа томторугар саҥа Моҕол ураһа дьэндэйиэ. Анна Прудецкая, Моника Попова, Дьокуускай. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка устудьуоннар бэйэлэрин бизнес-бырайыактарын билиһиннэрэр квалификационнай үлэлэрин көмүскээһин буола турар. Үрдүк үөрэх кыһатыгар бэлэмнэнии араас хайысхаларыттан, хамаандалартан сүүрбэ идеяны бэлэмнээтилэр. Программистар, экономистар, филологтар, преподавателлэр уонна туризм специалистэрэ. Биир тутаах бырайыагынан Саха эрэ 360 иммерция буолар стартап сакаасчыттар техническэй хордохторунан экскурсиялары ыытар. Хамаанда олохтоох рестораны кытта бииргэ үлэлэһэр, онно анаан хотугу сир сэттэ төрүт омугун тематыгар ураты иммерсивнай экскурсиялар оҥорбут. Стартап оҥорор дьоннор стартап диэн тугуй? Эн бэйэн тугу эрэ айаҥҥын, ханнык эрэ технологияны, инновацияны оҥороҥҥун, онтугаҕын хатаан атыылыахтааххын, технологияҕын рынокка таһараҥҥын коммерциализация оҥоруохтааххын. Оччоҕо стартап диэн аатырар. Холобур, мин боростой кафе эгин оҥордохпуна ол стартап диэн буолбат. Холобур, мин хаҥа туора технологияны, бизнес-процесс оҥордохпуна ол стартап буолуон сөп. Дьокуускайга Российская студенческая весна бэстибээл кыайыылаахтарын көрүстүлэр. Түмүгүнэн республика колледжтарын студеннара Россия хэттонтан тахса эрэгийиэнин 10 500 кыттааччы ортотугар уопсай хамаанданан бастакы миэстэни ыллар. Делегация Саха сирин студеннарын бэлэмнэрин, айар мастарыстыбаларын үрдүк таһымын бигэргэтэн рекорднай элбэх наҕарааданы ылла. Бэстибээл бэс ыйын 83 күнүгэр Хабаровскайга буолан ааспыта. Олус күүскэ үөрдүм. Бары маннык биир коллектив буоламмыт кыайбыппытыттан. Оҕолорбун игин олус күүскэ таптыыбын уонна жестко махтанабын кинилэргэ. Олох үчүгэйдик тутуспуттан, бэйэ-бэйэбитин үчүгэйдик поддержкалаабытыттан аан бастаан итэҕэйбэтэхпит. Аан бастаан хайдах эрэ маннык чувство тревожности диэн кэлбитэ. Жестко соһуйбуппут. Онтон буоллаҕына дьэ уже осознание кэлбитэ, ону өйдөөн киирэн барбыппыт. Реально бастакы место буоллубут диэн. Ону бары отчасти ытаан киирэн барбыппыт, честно. Бэс ыйын 10 күнүгэр киин куоракка саахмакка 37 Сергейнээҕи бэстибээл саҕаламмыта. Манна араас категориялаах 400-тэн тахса спортсмен кыттар. Олор ортолоругар титуллаах мастердар да, саҥа саҕалаан эрэр да саахматчыттар бааллар. Бэстибээл программата тута хас да турниры киллэрэр. Быйыл аан бастаан бэстибээл итинэн саахымат композицияларын быһаарыыга күрэхтэһиилэр ыытылыннылар. Бу аан дойдуга түргэнник тарҕанан эрэр саҥа дисциплина буолар. Тэрийээччилэр сыл ахсын бэстибээлгэ кыттааччы ахсаана эбиллэн иһэрин бэлиэтииллэр. Решение композиции диэн киирбитэ. Бу олус үчүгэй үрдээх кэнники кэмҥэ Россия даҕаны уонна бу атын даҕаны дойдулар сэҥээрэн оонньууллар. Манна бу оонньооччулар бу оонньууга алталыы-сэттэлии биир биир позицияҕа алталыы-сэттэлии туох эппиэттээх буолар эбит. Онон бу эппиэттэриттэн даҕаны сирдэтэн сырдатан бу оонньооччу таһыма лаппа үрдүүр эбит. Туймаада куой 226 күрэскэ кастинг саҕаланна. Быйыл республика араас муннуктарыттан төрдөн кэриҥэ сайаапка киирбит. Хас биирдии кыттааччы ураты талааннаах уонна олоҕор улахан дьулуурдаах. Салгыы Диана Антонова кэпсиир. Республика араас муннуктартан кэрэ куолар бэйэлэрин туһунан Туймаада ыһыаҕар биллэриэхтэрэ. Кастиҥҥа 16-та хүрбэбиэстэригэр диэри саастаах кыргыттар кыттыыны көхтөөхтүк ылаллар. Үгүс аҥаара маннык күрэскэ бэйэлэрин бастакыннан холонон көрөллөр. Бастакы кыттана кыттабын, а так долгуйабын аай. Ну, ити творчество бо. В любом случае, маннык яркое проявление творчества. Именно көрдөрөҕүн бээгин блогер эҥин курдук, ону мин тохтуубун интириэһиргиибин. Мин медицинский институт быраас идэтигэр үөрэнэбин уонна мин бу күрэххэ дакаастыахпын баҕарабын. Туох диэн бу кэрэ көстүү тас дьүһүҥҥэ эрэ буолбакка, кэрэ көстүү киһи өйүгэр-санаатыгар ыраас майгыга буолуо диэн дакаастыахпын баҕарабын. Ол курдук кинилэр үөрэххэ активистар, араас идэлээх үлэһиттэр. Хас биирдии кыыс уһулуччу талааннаах, киэҥ айар куттаах уонна ураты остуоруйалаах. Ийэм хаһан эрэ 2006 сыллаахха бу маннык конкурска эмиэ кыттыбыта. Уонна «Мисс зрительских симпатий» диэн номинацияны ылбыта. Мин бэйэм дьарыктанабын үҥкүүнэн, ыллыыбын, спортунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Мин бэйэбин ситиһиилээх киһи диэн саныыбын уонна олус сыалларбын тутуһарбын сөбүлүүбүн. Кастинг ааспыт кыргыттар киин куорат ыһыаҕыгар улахан кыттыыны ылыахтара. Күрэс кыайыылааҕа хаччынан бириис уонна сахалыы национальнай киэргэли тутуоҕа. Ол ураты бу кыттааччыларга олоххо элбэх суолу арыйар. Кыттар кыргыттар оттон бэйэлэрин личнэй да өттүлэригэр били билиҥҥи куйаар ситимигэр иин туохтуурга дии маннык открыто көрдөрөргө хайырга ол адьаха улахан туох була кэмэ буолар буллаҕа дии. Будущем чэкэдик баҕар үлэ да өттүгэр туох да өттүгэр иһин биир. Былырыҥҥы күрэхпит кыайыылааҕа Сахаяна Сатыбалдиева модельное агентство ведущая моделя. Оннуттан кини маннык бэйэтин мэтириэтэ туохтара хайыыр, баннердары украшает. Маннык күрэхтэр упсанан ааллар. Бу күрэс бэс ыйын хүрбэһэттэ күнүгэр Туймаада ыһыаҕын биир бастыҥ түгэнэ буолуоҕа. Кэрэ куолар мааны таҥас кэтэн, төрүт улуустарын билиһиннэриэхтэрэ уонна ырыаннан үҥкүүннэн ыһыаҕы киэргэтиэхтэрэ. Диана Антонова, Артумен Ноговицын, Дьокуускай. Бэс ыйын 12 күнүгэр Арассыыйа күнүгэр Иннокентий Синобоев аатынан Үс Хатыҥ ипподромугар ат сүүрдүүтэ буолла. Бу күн Ил Дархан сүүрдүүтүн финалыгар сүүмэр буолла, ону сэргэ бырабыыталыстыба председателин биир мөлүйүөннээх бирииһэ онньонно. Бэс ыйын 27 күнүгэр Туймаада ыһыаҕар ханнык быһыйдар сүүрүү суолугар тахсыахтарай? Бастыҥнары быһаарар тэрээһиҥҥэ Ньургуяна Егорова бара сырытта. Сэттэ боксалаах старт массыынаны аан маҥнайгытын Тааттаҕа, Ытык Күөлгэ 2004 сыллаахха ат сүүрдүүтүгэр ыһыахха туһаммыттар. Урукку сылларга старт илиинэн, былааҕынан бэриллэр буолан мөкүһүүтэ да үгүс этэ. Таатта улууһун ат спордун федерациятын өр сылларга салайбыт Гаврил Каплин Киевкэ үөрэммит буолан ипподромтан схема көрдөтөн өрөспүүбүлүкэҕэ бастакы старт массыынаны оҥорон таһаарбыта. Наумов диэн правительство председателэ баарта. Кини кэлэн Тааттаа кэлэн көрдөспүтэ. Президент бастакы бирииһин ыытабыт, онно баһаарыста стар машинаҕытын биһиэхэ аҕалын диэн. Дьон бөҕө кэллэ диэки Азия, онно били хаалыылаах республика курдук илииттэн түһэрэ дьиэхпит диэн. Онон баһаарыста стар машинаҕытын биһиэхэ бэлэхтээн аҕалын диэбитэ. Биһи кэлэн төлөһүөхпүт диэбитэ. Инньэ гынан ол же күн машинанан тиэммит республикаҕа аҕалбыппыт. Дьэ онтон ылата улахан сүүрдүү ыытыллыбыта сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Ат спордун быйылгы сезона саҕаланыаҕыттан фанаттар үргэс үрдүгэр. Ото бүгүҥҥү сүүрүүттэн президеммит сүүрүүтэ тутулуктаах буолла. Онно ыалдьабыт, бэйэбит аттарбытыгар ыалдьабыт Аммаларга. Атлан Барска кэлэн турабыт. Маннаттан барыта этэргылы ат сирэйдээх дьонно бары бэйэбитин билсэбит. Үөрүү-көтүү өттө бырааһынньык. Сэттэ араас-араас кэрчиккэ 39 түөрэм туйахтаах старка таҕыста улахан болҕомтону Ил Дархан сүүрдүүтүгэр сүүмэр ылла. Бары көрбүккүт уон чыһыла маайга открытие кэмигэр сүүрүүнү ол онно бараттар бары тэбис тэҥнэр этэ бары били тэбис тэҥҥэ кэлэннэр бүтэһик физически быһаарсыылаахтар этэ инньэ гынан бүгүҥҥү күҥҥэ билигин бу маннык бу открытие диэн киһи этэр туга суох. Бу ааспыкка галоп диэн буолбута сөп. Ол галопка 30 секунданы адьаппыт диэн баар этэ сөп. Үчүгэй результат диэн. Онтон 29 секунданы дьаппыт диэн баар этэ. Уонна 28 секунданы дьаппыт диэн улахан сылгыларга. Ол ата тугуй, ол ата суолбут туруга этэҥҥэ диэн буолар буолла. Сүүрдүү түмүгүнэн улахан сенсацияны чурапчылар оҥордулар. Мистер Персон 2400 рекорд олохтоото, икки аттара финалга киирдэ. Ону сэргэ Ил Дархан сүүрдүүтүгэр Үөһээ Бүлүүлэр Томполор иккилии, Мэҥэлэр, Аммалар, Намнар, Хаҥаластар биирдии аттаахтар. Аржаков аатынааҕы ипподромҥа дьарыктана сылдьабыт. Бүгүн бу Кэлэн көрдүбүт, бары биһи Россия да ипподромнары маннык кэлбэттэр. Онон биһи ипподроммут эмиэ бу российскай стандартка эппиэттээн эрэрин дакаастыыр. Билигин запастаах үрдүлэр бу үһүрүүгэ. Онон пиктерин булан биһи былаан быһыытынан хүлбэ хетте чыылаа таһарыктаахпыт. Ил Дархан сүүрдүүтэ Туймаады ыһыаҕын бастакы күнүгэр ыытыллыа. Дьэ ханнык улуус түөрэм туйахтааҕа биэтэккэ бастакынан кэлиэй. Ону билэрбит нэдиэлэттэн ордук кэм хаалла. Гена Егорова, Ньургун Старостин, Үс Хатын. Бүгүн күн сүрүн сонуна итинник биэриэбитин салгыы сэмсэ тыл рубрика салгыр этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт бириилэрбэр Иран сэриитэ Украина иирсээнин кытта силбэһэр иһиттэр диэн эппитим. Трамп Ираннары кытта эйэлэһэр туһунан ити этиини меморандум диэн этэллэр, ылыннылар. Израиль көрдүгэни билигин көбүппэтэҕинэ икки ый устата, алта хонук устата дьиҥнээх сөбүлэһиигэ баҕар кэлиэхтээхтэр. Кэпсэтиигэ Путиннаах Си көмөлөстүлэр диэн Трамп New York Times диэн хаһыакка кэпсээн турар эбит. Бэҕэһээҥҥи ити Трамп үбүлүөйүгэр сөп түбэһиннэрэн бэҕэһээ кырдьаҕаспыт 80 хаарыгар үктэннэ, Путин киниэхэ эрийэ сылдьыбыт. Хураҕа Трамп кэпсэтиигэ Украинаны бу эйэлэһиннэриигэ онно көмөлөһө сатыам диэбин эппит. Бүгүн харсын ыытыллар бу сүүнэ сэттэ мунньаҕар G7 диэн тэллэр английскайдыы Европаларга эмиэ ханаабытын кини тиэрдиэх буолбут дииллэр. Ол кэнниттэн Зеленскэй аны Трамптыын кэпсэппит уонна эмиэ бу сүүнэ сэттэ мунньаҕар көрсүөх буолбуттар даҕаны дьэ көрсөллөрө билигин даҕаны улаханнык биллибэт. Украиналар ыраах тэбэр беспилотниктарынан хуолларын быстыбыт отой кэһэттибит диэннэр киһиргэнэр эбит буоллахтарына, оборона министиэрстибэбит дакылаатынан Константиновкаҕа өстөөҕү ытарчалыы ылан бараммыт үлтүрүтэрбит эрэ хаалбыт, халгыы Краматорскай диэки ыҕарыйа үһүбүт. Путин Украина беспилотниктарынан ытыалыыра кыргыһыы хонуутугар улаханнык дьайбат диэн эмиэ этэн турар. Дьэ, Трамп кими итэҕэйэрэ буолла дьэ сотору билэн-көрөн иһиэхпит. Билиҥҥитэ уоту тохтоторго икки этии баар, урут кэпсээн турабын. Бастакыта Анкориш кута-хүрэ Украина сэриитин Донбасстан таһаарыахтаах диэн кэпсэтии барбыта. Иккиһэ ааспыт биэриибэр кэпсээбит ити үс Европа дойдутун этиитэ. Уоту билиҥҥи иһиринэн тохтото сатыыллар. Сүүнэ сэттэ мунньаҕар европаларбыт Трампы бэйэлэрин диэки тарда сатыахтаахтар. Оҕонньорбут бу европалар этиилэлэрин ылынар дуу, биитэр били Анкориш тостоору гыммыт кутугар-хүрүгэр хөрөнөр дуу диэххэ. Дьиҥэр бу үс Европа дойдутун этиитэ баран эрээччилэр тиһэх тыллара диэн этиэххэ кэрэх. Тоҕо диэтэххэ, Макрон даҕаны, Мерс даҕаны, бу Стармер даҕаны уаатахтарына биир сылынан бу уурайар дьоннор. Социологтар этэллэринэн, бу Макрон рейтинэ 18% эбит, Мерс киэнэ 15, Стармер 19-ка тиийбэт дииллэр. Францияҕа эһиил президент быыбара буолуохтаах, манна норуот фрона Ле Пен дьоно бу кэтэххэ тыыналлар. Парламены билигин Францияҕа оппозиция тутан олорор, онон Макрону хабахха тыыннараллар. Боронсуустар бу Одесса аттыгар армиябытын ыытыахпыт эҥин диэн ол иһин Макрон улаханнык хаҥарбат буолла. Стармеры бэйэтин дьоно лейбористар эмиэ утараллар. Сүүрбэ аҕыс дьокутаат эрдэ ыһылла ити премьеры муустаах ураһанан үүрүөххэ диэннэр тыл көтөхпүттэр. Доруобуйа харыстабылын миниистирэ эмиэ бэйэтэ ол иһин уурайан турар. Мерцы эмиэ биир партиялаахтара кынчарыйаллар эбит. Күһүҥҥү олохтоох быыбарга бу христиан-демократтар кыайтардахтарына, бу дьон буруйу барытын Моттойоҕо Мерска түһэриэхтээхтэр. Ол иһин бу дьон эмиэ эйэлэһэ атыыллар диэн этэбин. Иранныын эйэлэспит Трамп дьэ ким диэкки буолар? Аныгыскы биэриилэргэ көрөн билэн иһиэхпит.